ma teen vestluse inimestele, kes mõtlevad, kellegi, kes on kained, siis aru, mis toimub maailmas ja on siis mõtlemas vahendisi, on püüdmas siis leida midagi, mis oleks võtmeks edaspiseks eluks. Praegu igatahes on selge, et praegune elukorraldus, kogu see kapitalism ja ütleme see demokraatlik heaolu ühiskond, mida kõik on harjunud siis juba siin, ütleme, kesajand kogema on lõpusjärgel ja lõpusjärgel on ka see kapitalism, mis siis oli tuginenud vaid suuremale tarvimisele, suuremale tootmisele, suuremale kaevandamisele ja suuremale prügi tekitamisele. Seega on selge, et selline pidev tõus, pidev kasvamine, pidev inimeste juurde vorpimine ja ilma laiale loopimine, hävitades inimeste siis igipõliseid elukombeid, nende eluvalade segundamine ja riikide laiali varastamine ei saa kaua kesta. Aeg on nüüd käes ja kõguna nii püürime, seda taas sinaga teada, aga hakkama kõige pihti sellest, et ma olen juba siin selle kahe päeva jooksul Facebooki üles pannud, pärast seda, kui mul Facebook jälle lahti tehti, mis oli siis jälle kinni kuu aega järjest, augustis oli 3 päeva vaba, septembris oli 2 päeva ja nüüd pidi ta kinni olema kuni 29. oktober, kuid ma avastasin 24. oktober äkki, et Facebook on lahti. Ja kinni pandi ta kõigepealt 3 päevaks, siis tuli teada, et ikkagi kinni on kuu aega ja nüüd ei olnud mitte kuu aega, vaid oli kuskil 25 päeva. Nii et Facebookis on mingi segadus, androidne süsteem on kusagil järgi annud, kusagil on mingine apsakas sisse tulnud ja see on hea märguanne, et androidid on ekslikud ja kogu see elektrooniline valvesüsteem, kogu see elektrooniline lõllus, see vangla võib ühel hetkel kokku kukkuda. Kui niimoodi läheb, siis tähendab seda, et peab olema valmis siis esiks äärmuseks, eelikuks, ütleme, ühiskonna väliseks eluks, ühiskondliku heaolu enam ei hakka uude, ei hakka keskütet, ei hakka teil kamis vett, ei hakka kõigi vedu, mis põhiline siis ei hakka seda elukorraldus siia maani on teie sool kandnud ja edaspidi peab hakkama saama kõigega ise kuskilt midagi võtma. Alust kõigepealt Ameerikast väga paljud asjatundjad siis tagavad geopoliitikat, on siis öelnud, nagu ma panin ka eile oma seina peale Facebooki, et 3. november võib saada selle ühiskonna viimaseks rahupäevaks, sest kui Ameerikas puhkeb kodusõda, siis sõda algub edasi. Kodusõda võib puhkeda sellepärast, et demokraatide esindaja Ameerika demokraatliku erakonna, ehk siis seal demokraatlikul on üks endäht puudu tegelikult, sealt vahel Biden, kes siis kandideerib presidendiks, on öelnud, et nemad, siis demokraadid, ei unista muid valimistulemise kui neid, et nemad on võitnud. Järelikult, kui praegune president Donald Trump saab siis Ameerika arukat ettevõtlike ja valgete inimeste poolehoju, enamuse poolehoju, siis ta ilmselt võidab selle. Muidugi valged liberaalid ja valged lillad, siis libedad on Trumpi vastu, aga enamus valgeid on siis tema poolt ja Trump on samas ka, ma ütleks, et ta on nüüd ingel, aga ta kuulub teise klanni ja ma loodan, et see klann, kui kuulub Trump, ei ole ilmselt praegu veel, mis toob pärast keksestamas täieliku elektroonilist konsulaagrit, aga demokraatide klann, mida siis esindab Biden, koos tema asetäitja naisega, draakoniga, kes on siis, mis osariks oligi, peaprokurör, kes on siis süüdi mõistnud väga paljusid inimesi alusetud, nagu on väidatud. Siis tegelikult hakkab seda vana etti, kuulpõldurat etti siis juhtima, ehk siis hakkab selle presidendi Alice Cardinaliks. On siis kõik tegemast selleks, et maailm panna siis lukku lockdowni ära ilmutada, ära vaksineerida,
kuna Bill Gates on rahad mängu pannud, on tootnud vaksiine, on rahastanud WHO-d maailma tervishoiu, ehk siis väärtervise ühendust, mis on tegelikult tera omaduses ja on siis ära ostnud kogu selle demokraatidele alutatud valitsuse, siis demokraadid on siis need, kes kuuluvad pankurid, erapankurid, kes on siis omamas USA Föderaalreservi, ehk siis maailma rahaühiku, rahalipiku, värtsuselt lipiku rõkimasinad. Ja nemad on siis suutnud raha juurde rõkkides nulli juurde kirjutatud arvutisse ära osta enamuse maailma valitsused, kulgas ka Eesti aktsiaselt Eesti Vabariigi valitsused ja kogu Lääne-Euroopa allub praegu siis mitte selle Trumpile konservatiivsele siis avariiklastele erakonnale, vaid allubki tegelikult nendele demokraatidele ja on praegu lihtsalt ära ootamas seda, et Trump kaotaks valimised ja et võimule tuleksid siis ikkagi need demokraadid, kes on neile siis selle kogu selle sooja ära-äramise lobi kinni maksnud. Sellepärast siis on Trump väitnud, et tema mitte mingil juhul ei anna üle võimu, kui tema peaks kaotama. Nagu siis aru saate, siis kumbki osapool on väitnud, et nemad ei lepi kaotusega ja seda on siis tõlgendatud otseselt, et Ameerikas sellisel juhul hakkavad raudsused ja need raudsused ei hakka mitte lihtsalt raudsused, nagu on Valgevenes, millest ma ka räägin kohe, vaid need raudsused on siis mõelki selleks, et täielikult ära lõhkuda praegune ühiskonnik kord ja see, et see kõik on juba tegelikult toimumas, teil mäng katsed on juba tehtud, seda te näete isegi, kes on jälginud seda BLM-i, siis Black Lives Matter, ehk mustad elud on tähtsad, nende märatsemise siis jah, kus on võimu siis demokraatilist kubernerid või linnapead, seal siis on poliitsele nimme antud käsud mitte vastu hakata, Politseinike on siis pannud sellises olukorda, et nad on siis põhimõtteliselt alandatud, neid on seal mõnitatud, võib-olla natuke tõugatud tekstud ja politseinikud ei tohi midagi teha, sest neil on lihtsalt käed seotud ja kuna rahastus on ära vahetud, siis nad tegelikult väidavad, et politseid pole enam vajagi, et nüüd on tegelikult vajalik inimeste võimanda nendele, mis on märatsemas, kaamendamas, lõhkumas ärisid, ja pidamas valgeid siis praegu nende orjadeks on mainimas, et praegu aega on siis muutunud, et nüüd on valgete kord alluda mustadele ja olla nende orjad. No, see on selline kamp arutuid, lõljakaid, maailma tarbijaid, ehk siis selline tarbimisühiskonna, ütleme, pööbel, et siis läheb jätab järgi endast kõik tühja maa, põletab, parastab, saada siis võimu. Aga kui nüüd Biden kaotab, siis ma eeldan, et siis väga suured summad suunatakse siis nende lõllakate rahastamise peale hakkavad siis märastama ja ilmselt need osariigid, kus siis politsei käedus jõutud tankad kaosesse. Ja see, et Ameerika on andamas kaosesse, seda ma ka olen märku annud ja üleilis põtsitsa ma panin viiti välja, kus on siis selgelt võetud siis ametlikest andmetest välja teave, et ainu üks New Yorkist on märtsikuust kuni juunikuuni ära kooli 400 000 perekonda, mis siis korterit on tühjaks jäänud. Ja kui see oli juunikuuni, siis mina julgen praegu väita, et praegu on Ameerikas ära kooli 500 000 perekonda. Noh, võib-olla natuke üle poole miljoni inimese. Ja ametlike allikatel on siis praegu New Yorkis pakkumises 14 000 tühja korterit ja siis püütakse välja üürida rääkimat äripindadest ja nendele lihtsalt ei ole enam soovijaid. Ja ma alles vaatasin samas olles, mida ma üles panin paar päeva tagasi, kus üks noormest käib mööda New Yorki ja neid kohti, mis on avalt rahva rohkelt. Alati on olnud väga palju inimesi ja nad siis on praegu kohtmedest tühjad. Ja üks oli Times Square, kus alati tunglevad inimesed, kus praegu ei olnud kedagi. Siis oli IS Avenue ja siis oli äritänav. Seal ei olnud inimesi. Siis oli
Broadway, see on selline kultuuritänav, kus on väga palju erinevaid klubisid ja igasugused kultuuriasutused. See on tühi. Kõik need hooned on kinni. Nende omanikud maksavad renti, maksavad pangalaenusid, kui kasumit nad ei näe. Ja see pärast on siis ehedalt teada, et praegune väike ettevõtlus, ütleme, keskväs on määratud teadlikult maalamisele. Ja peab siis nagu selle veel elujõulise, ehk siis ise hakkama saava inimkonna hävitamine. Ja nüüd juba tuli välja selline ametlik kas seaduse projekt või seaduse eelnõu Kanadast, kus siis öeldakse, et inimesed hakkavad saama ilmselt juba järgmisest aastast tingimustelt kodaniku palka, mis tähendab seda, et inimesed ei peagi enam tööl käima, sellepärast need ärid ongi siis nagu mõeldud kokku kokutatama, et nüüd hakkab Kanada maksma siis inimestele, noh, ilmselt mitte ainult Kanada, vaid hakkavad maksma need paljud maad siis inimestele kodaniku palka, et võiks nagu rõõmustada, kuid paraku on siin nüüd selline kala sees, et seda kodaniku palka hakkavad saama siis need inimesed, kes siis see pööb, kes esiteks ilmselt hakkab alluma sellele maailma tõrgisele ühenduse rollusele, hakkab siis vastavalt Maailmapanga poolt ette määratud juhtkirjale, mis on siis Maailmapanga poolt, pankurite poolt kostutud. Ja mis näeb ette siis seda, et praegune karantiini maskerad kesma siis aastani 2025 ja kuupäev oli 31. märts. Et sellise kuupäevani hakkab siis kogu see tõljus kesma ja see millega pärast on siis vastu vaetud Maailmapanga poolt. See on täiesti väga ebamäärase otstarbega, miks pankurid peavad määrama midagi, mis puurtab tervist. Ühesõnaga siis Kanadas on ette nähtud see, et Kanada kutsutab kõik inimeste võlad, mis on võlgupangale, et praegu võiks kasutada, võiks rõõmust hüpata ja olla väga rõõmus selle üle, et enam ei pea tööli käima. Nüüd hakkab siis inimene saama lihtsalt palka ja ei millegi eest, aga paraku hakkab see inimene saama palka selle eest, et ta esiteks annab ära oma kinnisvara, sellepärast ole andeks kõik laenud ja muidugi inimene, kes siis võtab vastu kõik tingimused, mida siis ütleme otse Turanja elektroonilise vangilaagri piidi tõmbaskond hakkab inimesele pähe määrima. Seega siis on sundvaktsineerimine, sundkivistamine ja kõik see jama jura on siis mitte ainult Kanadas, vaid igal pool üle maailma kõikide riikide poolt vastuvaetav, mis siis on alutatud sellele USA demokraatlikule erakonnale ja siis nende kaudu juhitavale WHO-le ja Maailmapangale. Et kujutage ette, et varsti siin Eestimaal ei saa teie ka ilmselt midagi osta, midagi müüa, ei saa minna poodi, kui teil ei ole olemas siis vastavaid nõudid täidetud, ehk siis ütlema kas seda, et teil ei ole ees mitte ainult suukorvi, teil pole mitte ainult immunpassi, vaid teil pole ka QR-koodi, mis on siis teil telefonis olemas, mis on siis luba igaks päevaks, et saaksite liikuda linna peal ja minna võib-olla ainult teatud teed mööda teatud kohta ja tagasi. Selle peaproov toimus tegelikult Moskvas suvel, kus siis oligi, kui ma hästi mäletan, siis mai-juuni, kaks kuud oli siis, oli poolest kuus, oli Moskvas siis selline elukorralus, et inimesed võisid välja minna ainult QR-koodiga, metroosse lastud, bussides ilmselt veel sai, seal ei olnud nii palju inimesi välja panna, et kui olida, aga poliste pidas kinni linna vahel inimesi lihtsalt nagu lambist ja kontrollis QR-koodi, kellel QR-koodi ei olnud ja või oli sellest QR-koodi peal ärgitud teekonnast kõrval astunud see trahvi, trahvid olid päris krõvedad. Nii et see
Elektrooniline vangilaager ei ole mitte ainult siis Venemaa ega Lääne inimeste uus eluhüve, vaid see tegelikult on praegu sellises katsejärgus üle kogu maailma. Nii et need ligi miljon inimest, üle poole miljon inimese, miljoni vahe kuskil on ära läinud New Yorkist ja ka New York pole ainukel inimest tühjane. See pärast, et nemad ei taha näha seda konsentratsioonilaagrit, kuhu nemad võibolla mingil ajal lukku panakse ja kus enam ilma QR-koodita, ilma immuunpassita, ilma vaktsiinita välja pääsegi. See pärast ma räägin inimesed, et on veel viimane aeg ka Eestimaal ära kolida Tallinnast, ilmselt ka Tartust ja mine tea, kus veel kolida ära siis mitte väikelinnadesse, kus ka tegelikult on oht, kui ta on ilmselt lahedam, vaid kolida ära maale, küladesse, kuskele metsataludesse ja kui tekib siis üleüldine lõllus, et panas see kõik kinni, lockdown nagu üleks, komandri tund, mis iganes, enese isolatsioon, kus sõnniseks inimesed koduses vangis istuma, siis vähemalt kuskil maal, taludes, külades, kus ei ole naabriti peale kaevamist, nagu praegu maes on, aga inimene rahulikult oma küla vahel käia ja võib minna toast välja, minnagi metsa, metsateele, lihtsalt olla niimoodi, et keegi ei hakka talle. Ja ma räägin veel, räägin Moskvast, et on ka Moskvas praegu näha, et on neid inimesed väga palju vähemaks jäänud. Tipptundidel ei ole metroolis enam trügimist, ei ole enam ummikuid, et kus vanasti olid need ummikud, ommikul õhtul. Ma tean, Moskvas on ristmika, kus on vahe veerand tundi, pool tundi, ka tund on kinni ja inimesed sõidavad kõik nende GPS-rakenduste abil, vaatavad teid, vaatavad, kus on ummik, kui pikk on ummik ja püüavad siis neid kohti vältida. Ja praegu on need ummikute kohad peaaegu kadunud ja siis ongi küsitud, et kuhu on kadunud siis autod ja ilmselt on ära kadunud inimesed. Kevadel siis, kui soojaks läks sellest lõljudest, sellest Moskva suukorvi režiimist, QR-koodi vangistusest, lihtsalt eemaduudest põgenedas läksid maale suve kodudesse ja väga suur enamus sinne jäigi. Muidugi on ilmselt ka Moskvas korterid maha jäetud, mitte maha jäetud, aga tühjaks jäetud, püüdakse müüa neid, aga selle kohta, kas neid rossetakse, ma arvan, et puuduvad. Kõrnes suurlinnad on kohad, nagu on ette nüüd, mis muutuvad varsti suureks vanglaks, suureks kirstuks, võibolla vanglaks ja pärast võibolla väga paljud kirstuks, mis siis hakkab inimestele mitte enamispaigaks, vaid õudusteks, õuduste katsumuste kohaks. Ja räägime veel taist, räägime üldse turismist, kui praegu pakutakse lenda igale poole ja pakutakse igale poole, aga ütleme kohtadest, mis siis on väidetavalt väikese katkusega, siis lennukis on kõigil suukorvi kandmise kohustus ja on kohti, kus siis on väga ranged suukorvi kandmise nõuded. Näiteks Türgis on praegu niimoodi, et suukorvi peab kandma inimene isegi tänaval, mitte ainult minnes kuskile siseruumidesse, nagu on Venemaal ja kusagil oli veel. No, Euroopas on eri reeglid, aga suukorvi peab kandma isegi autos. Inimese läheb üksi väine autos ringi ja teda peetakse liikuvaks avalikus kohas ja nõutakse siis suukorvi. Ja kui politsei näeb, et ei ole peab auto kinni, et rahvi, inimene on ohtlik kellele. Ma räägi siis üldsegi Hispaaniast, Itaaliast ja räägi Prantsusmaast, Pariisist, üldse lukkupandi, kõsesetse kohadine tunnis. See, et see ei ole kõige uusik, siis see kõik on ette kohandatud ja see toimub siis vastavalt sellele, kui kuulekad on inimesed ja läbi nende kompamiste siis keeratakse vinti juurde ja vaadatakse, kas inimesed hakkavad siis vastu ja kui suure jõuga nad vastu hakkavad, kui suured on massid, kes vastu hakkavad. Ja sellega siis seoses nagu need piirangud tulevad ja rohkem on siis inimesed tänaval, mida ägeleb, nad protestivad, seda vähem kõlgatakse siis neid
rollisi inimeste peale suruda. Ühesõnaga, nagu näete, maailm langeb sinna, kuhu paljud on rääkinud, ehk siis kaosesse ja ka siis praegune see Ameerika presidendi valimiste järgmine päev ei ole üksi väini nüüd kuulutatud ohtlikus ajaks, vaid nüüd on püütud ka enne seda tekitada rahutusi nii Valgevenes, kus siis juba kevadest saati on ette kavandatud enne presidendi valimisti löökrühmade välja koolitamine, on opositsioon siis saanud Euroopa Liidu 53 miljonit eurot selle revolutsiooni läbisurumiseks. See raha on siis see, mis on läbi jooksnud, aga noh, eks nüüd on palju. Ja praegu on siis üleilmise lockdowni kehtestamiseks nagu risti jalus Valgevene, kelle nimetatud turannist, ehk siis rahva eest hoolivast presidendist ei ole saanud selle demokraatliku erakonna kummardaja, kes ei kummarda ka Trumpi, vaid lihtsalt on seisnud oma hüvede eest ja tegelikult mina ütlen, et see turann on rahvameelne, tema on teinud Valgevene rahva jaoks tegelikult elu väga lahedaks, neil on kõik tasuta, neil on tasuta arstiabi, tasuta haridus, ülikoolid on juba rahata ja need, kes siis töötavad riigiametis, õpetajad ja teenistujad, nendel on kommunaalselt maksete soodustused ja see, et palk on väike, tegelikult neil kulub raha vähe ja on töödenamusel võrreldes Euroopaga, siis tööpuudus on pea olematu ja tegelikult inimesed on terved, nad on ütleme väga täis, elu väga täis, mida ei saa öelda Euroopa inimeste kohta ja mida tegelikult eriti ei ole ka enam Eestimaa. Aga seal ei ole see õnnestunud ja sellepärast on praegu selle üleilmse lockdowni kestastamine ka nagu natuke küsimärgi all, et kuidas siis niimoodi, et uus maailmakord nagu tuleks igale puule, aga paraku üks riik jääb sellest välja. Nii on siis nagu püütud igalt poolt, eriti Leedu ja Poola poolt, meie kallite sõprade poolt, katoliikaste poolt, ja siis katoliikaste satanistide poolt kõigutada siis Valgevene katoliikliku vähemus, kes elab siis seal läänes, Poola piirjääres ja püütud siis neid rahastades tekitada seal sellist Maidani, mis on tegelikult Maidanide revolutsioon, toimus Ukrainas ja viie Valgevene sinna sellesse sopauku, sellesse madala teise, mis praegu Ukraina on, kuid paraku pole õnnestunud. Ja nüüd on avalikult räägitud, et ma olen mainid ennem ka, et 6 inimest, 7 on valmis üle jäänud ja neid on vaja kuidagi moodi hakata siis utiliseerima, ehk siis maakarma eesti keeles. Ja seda, et seda tehakse, on paljud juhtivad tegelased Ameerikast, Euroopast, Venemaalt otseselt rääkinud ja inimesi ei saa lihtsalt tulla tänavale maha lastma, sest nad saastest aru, nad hakkavad vastu, tekib surma hirmuga vastu hakkavad märatsema, aga seda on, et see klänn kardabki ja sellepärast on vaja utiliseerima läbi viia vaikselt, niimoodi, et inimestele see arusaadavaks ei saaks. Sellepärast ongi siis praegune Damon Gates otsustanud, et tema sunnib peale kõikidele siis vaktsineerimise. Kõik aktsedelsid, mida meie nimetame riikideks, siis kõik ei ole aktsedelsid. Kõik, kellel on trikoloorid, kus on võimul presidendid, need on siis kõik aktsedelsid ja need, mis on siis kõik kuningate riigid, kus on kuningad olemas, siis monarhid, seal ilmselt on tegu natuke teine, seda ma praegu kinnitame hakka, aga kus on president, siis president on võimu esindaja, kes on siis päris võim, see ilmselt on Briti kuninganna, siis kamandab kõikjal. Ühesõnaga, kui nüüd hakkab vaktsineerimine pihta, siis vaktsineerimisega on kavas inimestele siis sisse süstida sellist kokteili, mida inimkond enne pole näinud ja see teil hakkab paraku siis toimima, kuid mitte kohe, sest kohe hinge eites on näha, et keegi sooldis kuriteo, keegi peaks asutama hakkama ja enamus, kes seda näevad, kuulevad, hakkavad siis seda põlgama, kartma,
aga kui seda kokteili siis panna niimoodi toimima, et see toimib siis aasta poolades pärast ikka mööda inimest lammutades eespoolt, siis kui kõik on vaktsineeritud ja kui hakkavad maha kõngema, siis keegi enam ei saa aru, millest nad kõngevad ja keegi ei saa seda seostada otsus vaktsiiniga ja kui ka enamus aru saab, et neid on petetud, et vaktsiin tegelikult on tappe viirus, mitte viirus, et tappe mürk, mingi rolli viirus vastu, mida võibolla ei olegi olemas või on väga, väga mürk, siis teha enam pole midagi, kuna see tiksub oma sisse pandud ja inimene hakkab juba nagu nii suurema. Ühesõnaga, kui vanasti tehti vaktsiine nagu südamest, ehk siis arstid tegid seda tõesti selleks, et nad vaktsiinid oleksid siis haigusid ennetavad, seal olid antikehad sees, olid viirused, antikehad olid siis viirused, mis olid nõrgad, seal ei olnud igast saastakoteili sees. Formalt aldehüüdi kohta ma ei räägi, aga seal ei olnud kindlasti sees imikute DNA-d, ehk siis need abordi jäänuste DNA-d, seal ei olnud sees raske metalle, ja polnud sees võimalik nanokiip ja polnud ka sees DNA-mutaatoreid, mis praegu on, nagu paljud väidavad, juba olemas. Praegune vaktsiin erineb nõukogudeaegsest vaktsiinist niivõrd palju, et selle praegus vaktsiini ei saa enam mitte mingil juhul nimetada ohutuks ega mingis tervist kaitsvaks. Seega on juba ette arvata, et kõik, kes saavad vaktsiini, et kõik tegelikult saavad oma mürgisüsti ja neile pannakse fiksuma siis kellapomm ja keegi siis ei tea, millal see kellapomm siis lõpuni fiksub ja inimesed lihtsalt hinge edavad. Sest nad on häälesatud hävitama siis elundeid ja hakkavad lihtsalt mingid elundid lammutama. Ja muideks raske metallid, mis seal vaktsiinides on, need ongi siis selle koronaviirus ühed vastuvõtjad, ehk siis see viirus nõrgendab lihtsalt immuunsust, ta on nõrg viirus, ta on nõrgem kui grip, tema tõttu heidab hinge. Muidugi androidid surevad, aga inimesed heidavad hinge ja heidavad hinge tegelikult vähesed, palju väiksem hulk inimesi kui gripi, aga kuna siis 5G võimendab seda kõike ja inimesed on täis raske metalle, mitte ainult sellest mürgisest öögist, mitte ainult sellest õhust ega ka nendest kemikaalidest, mida inimesed endile peale määrivad, nahale määrivad, mida nad kodus kasutavad pesuhulbrina, pesuvahendina, vaid need raske metalli, mida siis nad saavad vaktsiinidega ja 5G just hakkab toimima siis läbi nende raske metallide, tekitades siis inimeses sellise mikroorganine ahju oleku, kus veri hakkab lihtsalt soonema, hakkab klombistuma ja kui veri klombistub, siis teadagi hapniku edasi kandmine rakkudesse ei toimu, kuna vereklombid, hemoglobiini klombid ei pääse siis läbi kapilaaridest ja tekib hapniku vaegus, ehk siis keha hapendumine. Selle, aga kuna aptiku aegus on, siis inimesed tekib pneumoonia, ehk siis õhupuudus, mida siis need androidid, kes seda kõik välja on mõelnud, nimetavadki siis selleks samaks korova. Ütleme siis niimoodi, et keegi saaks öelda, et ma räägin nüüd mingit tõestamata asja, et on korova viirus, ehk siis lehma viirus või oina viirus, kui saad, et ühed on saanud sarvi, siis ühtele tehti sarvi, ja öeldi, et on mingi viirus, teised on siis oinad, kes on siis suukõrvidega. Ehk siis see viirus siis ongi õhupuudus, mis tegelikult ongi tekinud siis sellest, et inimesel lihtsalt on hapniku puudus. Ja kõik, kes on maandus siis nende hapniku aparatid alla, kus siis on kopsude ventileerimine, need ongi just maa kärvanud. Need aparatid on nimme tehtud selleks, et inimest lõpuks tegelikult läbi mingit valede hingamis sagedust üldse ära lämmatada. Ja jällegi on see äri, sest Saksamaa on siis 20 000 hingamisaparaati, 20 000, mis tegelikult on siis
aga vallid ja mida peab siis hooldama, neil on mingid peened, mingid liikuvad kohad, mida peab võlistama, määrima kogu aeg ja see on nõuvad hooldus, nii et täielik käri huvitav, kui oli Eesti nüüd ostis, aga kõik on nende demokraatide poolt hästi läbi mõeldud ja inimuud lihtsalt on nii räigelt ära petetud, et kahju hakkab. Mis ei rääkida inimestest üldse, siis on pärast rääkida veel, noh, ja sellest turismist lõpuni, et Tais Phuketis, kus ma käisin alles ka aastaest, on hotellid tühjad kõik, turism on seiskunud täielikult, inimestel pole tühja ja piirid on kinni, et noh, nagu näha, siis põllus ei lõppagi ainult mitte sellega, et inimesed siis on ainult ehmunud, vaid see lõppagi ilmselt enamuse valkondade krahiga ja näljaga. Nii et on viimane aeg, nagu on öeldudki isegi Eesti massi ajakirjandus, et varuge omale toitu ja midagi no, eemalduga siis sellest kohast, kus on palju inimesi, eriti kui nad on nälgas ja kaotanud aju, siis on kohad, mis on kaugel siis nagu inimmassidest pööblistatuna ära demoniseeritud pööblist, siis need kohad ongi ootumad. Äkki just Eesti inimesest praegu ma olen Viljandis ja otsisin kohta, kus istuda rääkida. Läksin Viljandi spordijoonesse, seal käib mingi väravalli kohtumine, mis mängivad siis Eesti-Läti klubid või koondised, klubidimised Viljandi ja Toobjala. Ja ukse peal seisis naine suukorviga, ta piletati küsinud, aga kui ma saali läksin vaatama, mis seal siis toimub, siis oli kusagil natuke alla pool saali inimestes istus lihtsalt suukorvides, istusid noored inimesed suukorvid peas, kartes tõsiselt haigus jääda. Ja näitab seda, et Eesti ühiskond on tegelikult väga suures osas juba tegelikult ära peristatud. Nende alateadus sisse ramitud paanika ja kui inimene on alateaduses juba murdunud, siis inimest edasi hirmutada ei ole mingi kunst, inimene lihtsalt läheb kaasa kõigega, mida siis need samad kõige tekitajad pääsmisena välja pakuvad. Ja miks ei tohi ette panna suukorvi? Ma räägin uuesti ja jälle, et kui inimene paneb ette suukorvi, siis ta hingab sisse seda sama läppanud õhku, mida ta peaks välja hingama. Enamus õhku ei lähe sealt läbi, sest sellest nendest marliaukudest, mis see laps seda leis on, igatahes mingi osa õhku läheb tagasi kopsudesse, ehk siis tekib apniku puudus seda mõõdetus ja läpad õhk on siis see õhk, mis apendab verd. Apeline veri on siis soodne keskkond parasiitidele, kõikide haigustele, kõik aluselised mineraalid hakkab lahkuma ja hakkab ütleme, keha vaikne kärbumine, mis põhiline, siis tuberkuloos levib kuskohas, tavaliselt levib see vanglates. Ja kus inimesed istuvad kuski väikses ruumis ja kus on vähe õhku, tekib tuberkuloos ehk läpand õhk, tekitab tuberkuloosi niiskuus ja see läpand õhk on siis hea keskkond ka kõikidele mikrorobotitele, mitte fisikutele, fisilastele, kes on loomulikud, vaid mikrorobotitele, kes on siis loodud, need samad androidide poolt laborites ja kui inimesed ei nakata mingites muudes haigustes läbi nende mikrorobotite, mis siis seal Marlis levima ja paljumama hakkavad, vaid nad võivad hakata tuberkuloosi ja kuna seda keegi tea, mis toob endaga kaasa aasta pool teist või kaks maski vandmist, siis sisuliselt peaks nende maskidega praegu inimkatseid ja need on otsesed vastuolus mitte ainult selle aktsiaselt Eesti Vabariigi põhiseadusega, vaid vastuolus ka Genfi inimõiguste konventsiooniga ja vastuolus ka Nürnbergi protsessiga, mis keelas, mille punkt üks keelas ära kõik inimkatsed vastu inimeste tahtmist meil sinivallas. Seega on rikutamas juba kolme olulist ütleme, seadusliku lepingut, ehk siis kontseptsiooni ja kui see kõik on nagu läinud prügikasti, siis on mul küsimus, kui need, kes seda kõik korraldavad, ehk siis ametnikud, kes on siis aktsiaselt Eesti Vabariigi palgal, rikuvad kõiki neid reegleid, siis mul on küsimus, miks meie peaksime täitma siis nende sidekorra eeskirju ja neile kuulatuma, kui kaalul on tegelikult meie tervis ja mitte ainult tervis, vaid ka elu. See, et kõiki teaks nimme,
on seda rääkinud ka otse venekeelses venekeelsed allikad, mida ma rohkem jälgin ja seal on näiteks öelnud Dmitri Medvedev Venema alles jaanuari kuus maha võetud peaminister ja kunagine president, et ta väitis ühesõnaga niimoodi, et kui me ei oleks kehtestanud neid piiranguid ja vastu võtnud, siis neid otsuseid, mida me tegime, vastu võtsime märtsi kuus, siis oleks saavutanud sellist viiruse ulatust, nagu praegu on. See mandi kordusesse, ehk siis mitte ei oleks saavutanud nii häid tulemusi viiruse tõkestamisel, vaid ta ütleski nagu otsa, et me poleks saavutanud nii suurt viiruse leviku ulatust. Ja järgmine mees oli siis Sobjanin, Moskva linnapea, SS Sobjanin, kes siis ütles otsa, et kui me ei suuda inimesi ära vaktsineerida, siis me ei suuda tagada ka seda, et nad oleksid nii haiged, kui nad peaksid olema. Ehk jällegi, et mitte terved, vaid haiged ja need on otsas alestused. Kas nad on siis ekslikult niimoodi öelnud mõlemad või nemad on siis nagu muud poisid, nad on otse välja öelnud, mida nad inimesed teevad ja kui poinad, põdrad, lehmad, pullid või kes nad iganes on, pööpeal ei saa aru sellest, et neid tapetakse, neile on otse välja öeldud, siis nad kuuluvad maa kandmisele, utiliseerimisele ja praegu on aeg, kus siis tegelikult arukad inimesi on üha vähem ja nagu ma olen rääkinud juba minu eelmises salvestuses kolm kuud tagasi, kui meil viimati veel Facebook lahti oli juuli lõpus, siis Eestimaal on neid inimesi, kellel vägi sees tegelikult vähe. Hea, et on veel arukad inimesi, kuid paljud on kaotanud vähe, kuna nad on lihtsalt sattunud sellesse ühiskondlikusse lõksu, kus käib inimeste jäiga maha pumpamine ja selleks, et praegu ühiskonnas ellu jääda, peab olema valmis tegelikult kõigeks, peab olema valmis sõnadeks, kaoseks, vangistuseks, milleks iganes ühesõnaga elust lahkumiseks ja hirmuid ei tunda, sest on aeg, kus tegelikult enamus inimkondast saabki lihtsalt hukka ja kui ei tule praegu saavad pööret, siis on jemkum, kas maailm arenebki lihtsalt suureks prügiunnikuks, inimesed lihtsalt pööblistuvad ära ja muutuvad selliseks roiskuvaks massiks, kes hävitab ära kõik elava. Minge vaadake metsal, kui palju on prahti, vaadake, kui inimesed poes krabavad kõik asju ja vaadake prügikasti, kui palju saanud plastikult, rauda, klaasi. Inimesed ei sorteeri midagi, on kõik käib lihtsalt nagu, ütleme, üle õla. Head maha läheb kõik prügikasti prügisse. Tegelikult see lagastamine on niivõrd meeletu. Mürgitamine on nii meeletu, kõik kabakrahmad mingid mürgiseid töödrante, mürgiseid šampoone, mürgiseid pesuvahendeid söövad järjest kõike sisse. Ei vaata üldse, mida nad söövad. Ühesõnaga, on saabunud aeg, kus siis ilmselt need androidid, kes juhid maailma, need niiditõmbajad, teavad, et on mingi pöördaline aeg, Schumanni sagadest tõuseb ja väidetavalt on kooruste nihkumine toimunud väga kõvasti, et ja talved ei ole muidu nii soojad ja ega muidu siis vahemäärseid on tund maha, et kliima on sassi läinud, midagi maailmas toimumas ja võib-olla ongi teil kiire, et enne kui maa energeetika tõuseb nii suureks, et inimestel aanevad uuesti tajud, inimesed hakkavad aru saama, sellest, mis toimub tegelikult maailmas, on vaja inimene täielikult ära raamistada, ära kiimistada ja täielikult inimestele teha ajulobotoomia. See kaudu siis praeguses saabuvas algusajas hoida inimkonda vangis ja pumpata välja inimestele siis nii palju energiat kui on võimalik, sest me oleme neile lihtsalt patareidiks. Ja selleks, et praegu siis eluväedam soovitan muudki oma eluviise, hakkake siis elama mitte selle järgi, nagu räägid telekas, nagu räägivad toitumisõustajad, mis tegelikult on siis tööginõustajad, mitte selle järgi, mida räägida arstid, ega massiajakirjandus, teadlased, vaid elage selle järgi, nagu on elanud meie esivanemad, olge rohkem looduses, tarbige oma aia toitu ja mis peamine, loobuge praegu vihastamast, loobuge
teiste alandamisest, teiste kulul elamisest, valetamisest, oma kasust, sest et kõik see on tegelikult peen energia, peen sagenduslik energia võimendamine ja annab toitu siis nendele teemonitele, kelle kaudu tegelikult käibki nende androidide juhtimine ja siis peamine olge siis ise sellised, nagu te tavate, et oleks teised, sest viha on nakkav ja ärge siis mingi kaasa sellega, mida siis peaks inimene vastu. Eks siis ma soovitan praegu isegi loobuda viha söömisest ja sellega siis te suudate vähendada seda piinanergia kavahi tootmist. Kavah on siis hibriidi keeles piinanergia, eks siis madal sagerduslik teemalik toit, mille abil siis kõik need teemalikud klämmid inimude juhivad ja seda praegu ma siis püüdeks tekitada hästi palju sõjalisi konflikte, mis on ka veel Mägi-Karabahjas, see ei rääkimata, mis on siis Kirgiises tekitati selle riigipööre ja Tšetšeeniasse saarete sisse mingid Süüria, mingid sõjardeid, ühesõnaga püütakse igal pool, kus võimalik, rääkimata Liibust, Üübest, Siirast, Süüriast, sõja kolde tekitada, sest sõjad on tapine piin ja seal toimub siis selle piinanergia lendumine ja mida rohkem on piinanergiat, seda rohkem on suurema maa agoonia ja ühesõnaga emaka maa hakkab ise hävitama siis seda maa tagastavad inimkonda ja mida rohkem inimesed sõdivad ja mida rohkem nad toodavad ka vahki, seda rohkem nad tegelikult lõuvad emakas maad ja seda suurem tänusus on see, et emakas maa lihtsalt hakkabki inimesi valimatult valides, aga valides välja siis need, kes peavad ellu jääma ja teisi siis, kes ei pea ellu jääma, ta lihtsalt hävitab ära eri moel. Nii et praegune aeg on teelahmel, kas siis saabub täielik elektrooniline konsulaager või siis emaka maa tekitabki kaose, et kogub kokku kogu praegune Android süsteem, Androidid hakkavad siis alt vedama, nagu ma algul rääkisin, Facebooki Android ajas päevad sessi. Lõpetas minu konto piiramise ära siis 4 päeva varem ja kaob ära üldse kogu elektor näiteks, kogub kokku kõik, kogu see elektrooniline jälgimissüsteem, vanglad, kõik kogub kokku ja me saabume uuesti tagasi aega, kus ei ole midagi peale selle, mis meil olemas on, peale mingit tootmist, ei ole enam mingit masinaid, aparaat ja autosid ja me peame hakkama saama sellega, mida me siia maailma oleme varunud, mis on alles näinud ja mida loodus pakkumas on. Nii et inimesed, olge kained, koostuge aega välja parasibid ja pange suu seda, mis on loomulik hakkada aru saama, et maailmas ei ole kõik niimoodi nagu räägitakse ja ärge minge kaasa sellega, mida pakub siis ametlik tead, kus mõrga teega. Sest see kõik, mida nemad pakuvad, mida pakub valitsus, pakuvad artid, see kindlasti ei ole see õige. Mis on õige, seda võtsegi ise. Vaadake ringi ja kuulake siis neid, kes midagi aru saavad, kui ta kahtlete, siis otsige ise arutist. See oli minu sõnum teile ja ma tahtsin veel öelda lõpuks seda, et maailma sellepärast praegu nii katki, et maailmas ei ole enam järgi sõjamehi, ei ole sõdavasi ja mehed on katki, ei ole neid, kes tuleks tänavale, kes saaksid üldse praegu vastu hakata kaitsma siis oma kodu, mis iganes olukorras, sest mehed on praegu alalastud on sellepärast, et ei ole naisi, naised lõhuvad mehi ja kuna see ühiskond on lihtsalt ära demoniseerimas noored, siis praegused naised on enamus kolme tšakraga naine on siis selline naine, kes elab raha pärast, elab keppi ja keeksi põhimõttel, mida rikkam mees, mida parem kodu, mida uhkem auto, ja rohkem ta pakub võimalused olla ilusti riidest käimiseks, siis neid mehi valitakse ja meil siis praegu ei vali naisi mitte hingevärgi, vaid valivad iluvärgi, valivadki selle ninnuvärgi ja pole armastust. Ühesõnaga ei ole enam eriti palju 7 tšakraga naisi, nagu vanasti oli, ehk siis kui te valetate inkvisitsiooni,
siis inkvisitsioon oligi see aeg, kus hävitati ära kõik nõiad, siis oligi siis selle seitsme tšakraga naised, kellel oli siis võime, selline võime, kes suutsid siis mehi kaitsta, mees siis äratada siis vägilase võimed ja need mehed olid siis need, kes suutsid seista siis vastu kõigele ja kõigile. Ja see vägi on mitte ainult jõus, oli siis üldse eluvägi, ka mõttevägi, mida praegu inimestel enam ei ole. Miks siis ei ole naid naisi ega mehi, seda ma praegu lahti teletame hakka, see on pikem jutt, aga ühesõnaga, nagu näete, inimkond on täiesti rõpast väljas. Viimane aeg siis loobuda Tavestoki instituudi ajupesust, kus on siis tööle palgatud üle maailma 55 000 teadlaste muud tolvanid, 55 000, kes tegelevad juba aastast 1924, kui ma nüüd õigesti mäletan sellega, et uurivad, kuidas ära peelistada, ära demoniseerida ja debiilistada inimkonda. 55 000 inimest ja see on meie Euroopaliku heaolu demokraatia siis üks instituut. Nii et palju on kõigile, kes viimane usuvad demokraatidesse ja meie aga loodame, et need demokraadid, kes on Ameerikas, saavad siis 3. Novembril asunasse ja mis iganes nad ei tekita, on aeg need adenokroomi joojad, rassesööjad, pilastajad, pedofiilid ja muud lillad lihtsalt vangi panna. Inimesed, olge siis avatud ja mõistlikud ja kohtume uuesti. On teine kord ja veel nii palju, et kes siis tahab, teisipäeval kell 5:30 ilmselgi 6 Karoli klubis on mul siis loeng. Tulge kohale ja räägime siis tervisest, räägime sellest, kuidas praegusel ajal siis veel terve olla ja räägime sellest, miks meie alateadus on lukus ja miks inimesed ei suuda vastu võtta teavet, miks nad ajud on kinni tambitud ja miks inimeste mõttejõud ei ole enam see, mis loob tegelikust. Ehk ühesõnaga, kohati oleb huvitav ja võtke kaasa siis, kes tuleb oma söögi nõud ja pruus, sest teeme saa ka väikse koosistumise ja toitume siis toorkoogist ja toormahla smuutist või kuidas siis öelda. Toorviljale ja mahlast. Nii et kohtume ja mitte ainult siis teisipäeval, vaid kohtume ka mõni päeva uuesti eetris, kui mul Facebook lahti on. Ja kui YouTube võimaldab, siis mul uuesti ülekannet ja rõhtud. Noh, mis see kroon pani mul astuselt kinni panna. Kus on kinni või siis? This is a good one, isn't it?
kinni panna saagi. Puudub kinni panemise võimalus. Chrome. Ei ole võimalik kinni panna. Ei ole võimalik kinni panna. Ja see on karutit, ei ole võimalik kinni panna. Lihtsalt jookseb edasi ja Chrome'i salvestus lehe peal ei ole nukku, kus kinni panna. Lihtsalt jääbki ketrama. Pane arvuti kinni, siis kinni. Käsitlemata. Tähtsik rääkida tehnikast, et praegune tehnika on täielikult sussi aetud, igal pool on mingid imelikud nagu eelmisest ajast palju valimust näinud. Tehnika areneb nagu tand areneb. Kasutamine on tehtud kuidagi nurgeliseks ja ei ole võimalik lihtsalt kasutada nagu vanastele. Aga kõik on nagu täielikult peavale pööratud. Aga mul ei ole muud üle kui lihtsalt see ehk kinni panna.